Oke, oke. Selamat tengah hari. Kira petang sudahlah. Oke, hari ini kita akan membincangkan soalan-soalan kemarin. Uh, Cuma soalan-soalan yang pendek, 5.1 sampailah 5.1 sampai yang spektrum itu saya tidak bincang ya dalam kelas online sekarang lah. Jadi saya lebih kepada perbincangan kertas yang kedua ya. Jadi cikgu harap kamu akan buat pembetulan untuk yang sudah menghantar kerja lah. Oke. Dari semasa ke semasa saya akan sebut nama untuk bertanya jawaban dari kamu ya. Oke, saya share screen. Oke, so sini adalah soalan kertas 2 ya. Oke, saya terus kepada jawaban. Jadi siapa yang saya tanya itu boleh respon jawaban lah ya. Oke, kita tengok soalan yang pertama. Soalan begini adalah soalan yang akan keluar di kertas 2 bahagian yang pertama. Jadi di sudut tepi bahagian kanan, kamu akan nampak peruntukan markah yang diberi. Biasanya jawaban yang dia minta biasanya pendek-pendek lah. Dan kamu boleh menjawab dalam bentuk poin-poin. Oke, saya teruskan dengan soalan yang pertama. Di sini Raja 1 menunjukkan gelombang memasuki dua medium yang berbeza ya. Dua medium yang berbeza. Oke, so di sini kawasan dalam dan kawasan cetek. Oke. So namakan fenomena yang terlibat. Apakah fenomena yang terlibat? Iswan? Pembiasan gelombang. Iya. Jadi fenomena yang terlibat adalah pembiasan gelombang. Jadi biasanya bila soalan tanya mengenai fenomena, kamu hanya ada pantulan, kemudian kedua pembiasan, ketiga pembelauan, keempat adalah interference gelombang. Jadi itu adalah fenomena-fenomena yang ada bagi gelombang lah. Oke, soalan yang kedua. Menyatakan perubahan yang berlaku kepada panjang gelombang selepas memasuki kawasan cetek. Jadi sini ada dua markah, maksudnya kamu nyatakan apa? Satu markah dan sebab satu markah. Oke. So, apa yang berlaku kepada panjang gelombang? Dia berkurang. Oke. Jadi memenangkan dia masuk kawasan cetek. Jadi biasanya sini kawasan dalam panjang gelombang dia adalah tinggi. So, bila dia masuk kawasan cetek, maka yang berubah adalah panjang gelombang dia berkurang.
Jadi sini kita boleh bagi tahu, nyatakan apa yang berubah, panjang gelombang berkurang. Oke, berkurang. Ataupun kalau kamu tulis dia dalam ayat, panjang gelombang berkurang juga boleh ya. Jadi ini kamu boleh dapat 1 markah. Oke, sebab kenapa panjang gelombang berkurang? Salah satu penyebab dia adalah laju gelombang berkurang. Oke, kalau dalam ayat penuh, laju gelombang berkurang. Oke, so biasanya kalau panjang gelombang dia tinggi, maka laju gelombang juga tinggi. Kalau panjang gelombang dia berkurang, maka laju gelombang juga berkurang. Sebab kita mengambil daripada formula frekuensi darab dengan panjang gelombang. Frekuensi sentiasa sama ya. Sebab kita andaikan dia daripada satu sumber gelombang yang sama. Jadi frekuensi adalah sama, yang berubah adalah panjang gelombang dan laju gelombang. Oke, kemudian soalan yang ke-B, lengkapkan corak gelombang. Oke, kita perlu lengkapkan corak gelombang. Oke, satu dia di sini kita kena tahu yang ini adalah permukaan sata. Permukaan sata dengan garis normal. Permukaan sata dengan garis normal perlulah berserenjangnya. Jadi kamu pakai pembaris. Kalau ini permukaan sata kamu, jadi contoh berserenjang adalah begini. Maksud berserenjang adalah 90 derajat. Oke. Dan kita tahu bila kalau ini adalah garis normal dia serenjang, yang ini adalah sata. Jadi kalau sudut 7 dia begini, maka dari kawasan dalam ke kawasan cetek, jadi laju dia berkurang, maka dia mendekati garis normal. Ini yang kita mau tengok, dia mendekati garis normal. Jadi dia mendekati garis normal, yang ini adalah I. Oke, so dia punya gelombang selepas. Kalau ini garis dia tadi panjangkan, jadi kamu kena lukis satu garis yang serenjangnya 90 derajat. Jadi jarak dia dekat-dekat. Jarak dia dekat-dekat 90 derajat. Nah, 90 derajat. Jadi dia garis dia beginilah, lebih kurang begini. Tapi juga tidak pakai pembaris. Oke. Boleh. Jadi yang sebenarnya yang nih, yang keluar di sini tadi, yang nih sudut 7 nih I. Jadi garis dia itu adalah ini sudut 7 I dia. Jadi dia punya arah dia begini serenjang. Jadi kamu lukis gunakan pembaris. Yang pasti dia adalah panjang gelombang untuk kawasan dalam dengan cetek memang ada perubahannya. Sini panjang gelombang dia adalah lagi pendek lah, berkurang. Oke, boleh? Boleh sih itu. Oke, saya teruskan dengan soalan yang kedua. Oke, soalan kedua, dia menunjukkan sebuah bot memancing. Mengesan sekumpulan ikan menggunakan sistem sonar. Jadi, biasanya sistem sonar, dia perlulah gelombang bunyi berfrekuensi tinggi ya. Dan kemudian dipancarkan oleh pemancar. Dan dia pancar, kemudian dia terima balik. Oke. Kita
tengok soalan dia. Oke. Nyatakan fenomena gelombang untuk mengesan sekumpulan ikan. Any respon? Nasuha? Gelombang. Apa dia? Gelombang. Pantulan gelombang. Kenapa kita bagi tahu dia adalah pantulan gelombang? Sebab dia sudah di dalam laut sedia. Dia dalam laut sedia. Jadi dalam laut pancar dan kemudian terima. Tiada perubahan tempat. Dia bukannya keluar di udara. So, jadi sini kita boleh katakan pantulan yang terlibat adalah fenomena yang terlibat adalah pantulan gelombang. Oke, beri satu sebab kenapa menggunakan gelombang bunyi berfrekuensi tinggi. So, dalam SPM, kamu boleh juga sebenarnya boleh bagi dua sebab. Yang penting sebab kamu tidak bercanggah. Oke, mana tahu satu salah, satu betul, boleh diterima. Jangan saja kedua-dua sebab kamu itu bercanggah ya. Oke, so satu sebab dia adalah sini, kalau dia gelombang berfrekuensi tinggi, jadi satu sebab dia adalah dia mempunyai kuasa penembusan yang tinggi. Oke. Jadi kalau frekuensi tinggi, jadi penembusan yang tinggi. Dan yang kedua adalah kurang dibelau. Oke. Oke. Kita cek soalan yang ke C ya. Oke, dalam soalan yang ke C, sini adalah gambaran untuk paparan OSK, yaitu oscilloscope sinar cathode. Oke, jadi biasanya alat OSK ini digunakan untuk mengira celah massa yang singkat. Contoh, tepuk tangan. Celah massa di antara dua tepuk tangan boleh dikira dengan menggunakan alatan ini. OSK. Oke. So, OSK digunakan untuk mengukur massa yang diambil untuk mengesan sekumpulan ikan. Jadi di sini dia sudah tetap dasar massa 2 saat per bahagian. Oke, 2 saat per bahagian. Maksudnya di sini, dalam satu bahagian ini kita panggil satu bahagian ya. Satu bahagian ini dia membawa 2 saat. Oke, satu bahagian ini dia membawa 2 saat. Oke, kita tengok soalan. Berdasarkan rajat, tentukan massa yang diambil untuk mengesan sekumpulan ikan. Jadi ini adalah pancar kemudian balik. Jadi berapa massa yang diambil? Oke, kita ambil yang paling tinggi. Oke. Bahagian, kita kira bahagian 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada berapa bahagian? 6 bahagian. Oke, ataupun kalau dalam English dia bagi division. Jadi maksudnya 6 division ya. Oke, jadi massa yang diambil P, massa simbol dia P sama dengan satu bahagian dia sudah kasih tahu adalah 2 saat. Darab berapa bahagian? 6. So jumlah massa yang diambil adalah 12 saat. Tidak sampai 1 menit pun dia tahu sudah kedudukan ikan. Oke. So biasanya
dalam menjawab langkah kerja, biasanya kamu perlu letak unit. Kalau masa, kamu kena letaklah S. Oke. Yang kedua, jarak antara sekumpulan ikan itu dengan bot. Jadi bot dengan sekumpulan ikan. Dengan sekumpulan ikan. Kamu mau kira jarak. Masa yang diambil adalah pergi dan balik. Jadi sebenarnya jarak tuh bot dengan ikan adalah rumus D dengan VT per 2. Yaitu kita ambil kedalaman ataupun depth sama dengan H laju gelombang darab dengan massa bahagi dengan 2. Sini laju gelombang dia sudah bagi 1.500. Oke, darab massa tadi 12 bahagi dengan 2. Jadi sini kamu dapatlah jarak ataupun jarak bot dengan ini adalah sebanyak 9.000 meter. Dalamlah 9.000 meter. Oke. Soalan yang beri satu aplikasi lain gelombang bunyi berfrekuensi tinggi. Oke, aplikasi lain satunya biasanya adalah pengimajan ultrasonik. Itu gelombang ultrasonik yang tadi, gelombang ultrasonik untuk industri berat. Oke, contoh dia di sini adalah mengesan mungkin rekahan ataupun kebocoran untuk blok besi lah. Blok besi biasanya engine lah. Akan kau potong-potongkan. So ini adalah salah satu untuk memudahkan perindustrian berat ya. Sangatnya oke? Oke. Itu. Oke, saya teruskan kepada soalan yang ketiga ya. So, begini adalah bentuk-bentuk soalan bahagian E ya. Bahagian E untuk kertas 2 SPM, bagian E sudah membawa 60 markah. Oke. Saya teruskan dengan soalan yang ketiga ya. Oke, 2 buah bot E dengan bot B. Jadi jarak di antara kedua bot ini adalah 21 meter di atas permukaan Tasik. Kemudian gelombang air yang dihasilkan oleh angin menyebabkan bot E berada di puncak di lembangannya. Oke, so kita tinggal soalan. Apakah yang dimaksudkan dengan panjang gelombang? Jadi kita tahu kalau panjang gelombang ini baru kita panggil dia sebagai panjang gelombang. Jadi apakah yang dimaksudkan dengan panjang gelombang adalah jarak di antara dua puncak. Oke, dua puncak yang berturutan. Oke, jadi sini kamu dapat 1 markah. Oke, kemudian soalan yang kedua. Labelkan kedudukan satu panjang gelombang. Jadi kamu kena lukis di raja. Kamu label panjang gelombang. Kadang-kadang dalam SPM perlu kamu melukis. Oke.
Oke. B yang pertama. Kira. Jadi kamu perlu tunjukkan jalan pengiraan panjang gelombang bagi gelombang air. Oke, panjang gelombang bagi gelombang air. Oke. Kita panjang gelombang sebenarnya di sini saja kita mau. Tetapi jarak dia sudah bagi dari bot E ke bot B adalah 21. Jadi kita bagi kepada berapa bahagian? Oke. Ada berapa student nih? Bahagian 1, 2, dan 3. Untuk 3 bahagian adalah 21 meter. Tapi yang kamu mau panjang gelombang adalah sebanyak 2 bahagian, kan? Betul tidak? Jadi kita buat dia dalam bentuk nisbah lah. 3, sebab ada 3 bahagian, jadi 3 nisbah 2 bahagian adalah untuk panjang gelombang. Jadi panjang ketiga-tiga adalah 21 meter. Tapi kamu mau panjang gelombang saja yang kamu tidak tahu berapa. Jadi kita kira dia di sini. Jadi 3 darab panjang gelombang, 3 panjang gelombang sama dengan 21 darab dengan 2. Jadi panjang gelombang saja kita mau 21 darab 2 bahagi dengan 3. Jadi 3 kali 1, 3 kali 7. Jadi 7 darab 2, panjang gelombang kita adalah 14 meter. Oke, so cara dia bagi marka. Oke, so jalan kerja ini kau sudah dapat 1 marka. Kemudian jawaban dan unit kau dapat 1 marka. Tapi ingat, sekiranya unit kamu kurang pasti, jangan tulis unit, biarkan tulis dia dalam 14 saja pun boleh. Jadi kamu masih lagi boleh dapat 1 marka. Mesti tunjuk jalan pengiraannya. Oke, yang kedua, frekuensi bagi gelombang air. Oke, so adakah kamu nampak ini? Oke, setiap bot bergerak ke atas ke bawah 25 kali dalam tempo 10 saat. Sebenarnya ini adalah frekuensi ya. Frekuensi adalah berapa bilangan kali dalam sesaat. Oke, kalau frekuensi bilangan kali dalam sesaat. Oke, tapi di sini dia bagi tahu 25 kali dalam tempo 10 saat. Kita mau 1 saat saja. Jadi frekuensi dia sini, frekuensi 25, kamu perlu bahagi dengan 10. Supaya kamu dapat bilangan kali dalam sesaat. Yaitu kamu akan dapat 2,5 bilangan kali dalam sesaat, yaitu 2,5 Hz. Oke, jadi kamu sudah dapat dalam 2 marka. Ini 1 marka, ini pun 1 marka. Oke, kemudian soalan C, apakah amplitude gelombang air? Sini pun dia sudah bagi dalam 1 marka. Oke, amplitude gelombang air. Oke, kalau ini puncak, yang ini adalah lembangan, jadi dia punya jarak keseimbangan ada di tengah-tengah. Oke, jarak keseimbangan adalah di tengah-tengah. Kemudian dia sudah bagi ketinggian menegak bot E, ini bot E ke bot B.
tinggi menegak yang ini dia sudah bagi dalam 10 meter. 10 meter. 1.0 meter. 1.0 meter. E ke B. Jadi dia minta amplitude. Amplitude adalah yang ini. Ketinggian daripada jarak atau titik keseimbangan. Keseimbangan di sini ya. Jadi maksudnya kita mau separuh sahaja. Jadi amplitude dia adalah 1.0 meter bahagi dengan 2. Jadi amplitude dia adalah 0.5 meter. Amplitude ya. Oke, saya teruskan. Kalau tidak sempat kamu salin, tidak apa, juga akan upload di YouTube ya, supaya kamu boleh playback balik-balik. Dan kemudahan untuk kawan kamu yang tidak dapat online sekarang lah. Oke, saya teruskan dengan soalan yang keempat. Nampak ini section B. Jadi biasanya section B adalah kebanyakan soalan adalah perlu kamu jawab. Dia adalah jenis soalan yang terbuka. Oke, jadi kadang soalan dia dalam cebat, kadang dia bagi soalan melibatkan pengiraan. Tapi biasanya bahagian B ini kamu perlu jawab di kertas helaian jawaban sendiri ya. Dalam SPM pun begitu. Oke, dia ada helaian. Jadi kamu tidak boleh menulis-nulis di bahagian soalan. Sebab biasanya kalau dalam SPM, bahagian soalan ini, soalan bagian section B adalah helaian yang boleh diceraikan. Ini yang kamu kasih koyak, kamu boleh bawa pulang. Tapi jawaban kasih tinggal lah. Oke. Jadi saya teruskan dengan soalan yang keempat. Untuk section B, satu soalan itu membawa 20 markah. Jadi perlu berjawab berhati-hati. Oke. So, kita tengok soalan. 4.1 menunjukkan bunyi kuat dan bunyi perlahan. Oke, dihasilkan oleh penjana frekuensi audio daripada dua pembesar suara yang serupa. Jadi kita nampak 4.1 dan 4.2. Oke, nampak beda kan? Yang ini lagi jauh, yang ini kecil. Kemudian jarak kuat-kuat pun berbeza dengan gambar aja di atas, kuat dan kuat. Ini kuat-kuat ini sebenarnya adalah X. Kuat-kuat ini adalah sebenarnya X. Jadi X ini rendah, di atas X dia adalah tinggi. Oke. Jadi kalau dia bagi dua soalan yang berbeza, biasanya kamu perlu membuat perbandingan. Oke. Kita cek soalan 4E yang pertama. Terangkan mengapa dua pembesar suara disambungkan pada satu penjana frekuensi audio. Jadi tujuan dia adalah sini untuk menghasilkan gelombang bunyi yang koheren. Apa itu koheren? Gelombang bunyi yang serupa. Jadi Cikgu kalau jawapan dia macam tulis jawaban sebenarnya di helaian jawaban kamu sendirilah. Boleh pernah? boleh cikgu kalau jawapan dia macam ni menghasilkan pantulan gelombang yang sama. Pantulan gelombang yang sama. Dalam case ini dia tidak melibatkan pantulan. Dia sebenarnya ini adalah kalau dari dua sumber, dia mesti gelombang
bunyi sama, frekuensi pun sama. Jadi supaya dia ada pelanggaran di antara dua gelombang. Ini yang kita panggil dia sebagai interference gelombang. Maksudnya dia perlu untuk menghasilkan gelombang bunyi yang koheren. Dia bukan pantulannya. Boleh Kak Pernel? Boleh Ciko. Oke. Kalau pantulan dia tiada dua sumber lah. Biasanya dia ada satu sumber sahaja. Boleh nampak kah? Boleh. Oke. Kamu rujuk dalam soalan kamu untuk dua gambar aja. Cikgu mau terangkan macam mana kamu perlu menjawab soalan 4E yang kedua. 4E yang kedua. Oke, soalan yang pertama adalah kita tengok pembahagian marka dia. 4 marka ya. Bandingkan. Oke, bandingkan panjang gelombang bagi gelombang bunyi dan juga ini yang kedua, jarak antara dua bunyi yang berturutan. Oke, nampak sini? Jadi kamu buat perbandingan ada dua. Yang satu panjang gelombang, yang kedua adalah jarak antara dua bunyi kuat yang berturutan. Oke. Marka yang ketiga, hubung kait panjang gelombang dan jarak antara dua bunyi yang berturutan. Ini hubungannya. Ini hubungan. Kemudian marka yang keempat, yang tadi 3, marka yang keempat adalah namakan fenomena. Oke. Kita rujuk balik soalan. Oke. Nampak nih, bandingkan panjang gelombang bunyi dengan jarak dua bunyi kuat yang berturutan. Oke. Kalau kita tengok panjang gelombang, bahagian 4.1 itu tinggi dan yang bahagian 4.2 itu rendah. Kemudian jarak dua bunyi kuat berturutan. Bunyi kuat dan kuat berturutan. Nih, X. Kalau kita banding yang nih dengan yang nih bunyi kuat, ini X, mana yang tinggi? Ini akan di atas 4.1 lagi, jauh berbanding yang 4.2 lah. Nampak kah? Jadi, cara kita menjawab. Oke, untuk perbandingan. Oke, perbandingan. 4 mata. Macam mana kamu menulis dalam helaian jawaban. Oke, yang pertama. Bandingkan panjang gelombang. Jadi kamu boleh tulis panjang gelombang raja 4.1 itu lebih daripada panjang gelombang raja 4.2. Boleh tulis begini. Ataupun mungkin kamu tulis dia begini. Panjang gelombang 4.1 lebih daripada panjang gelombang 4.2 pun boleh. Jadi ini masing-masing boleh bagi kamu satu marka ya. Oke. Perbandingan yang kedua. Apa dia sebut sini? Jarak antara dua bunyi kuat yang berturutan. Jadi tulislah jarak antara
dua bunyi kuat berturutan. Raja mana yang besar? 4. 4.1 kan? Lebih daripada jarak antara dua bunyi kuat berturutan. Raja 4.2. Kamu sudah boleh dapat 1 marka lagi. Jadi kalau soal perbandingan, jangan buat dia dalam bentuk esai. Kamu mesti buat dia dalam bentuk poin dan tunjukkan perbandingan. Boleh juga kamu tulis, ini adalah X perwakilan dua bunyi kuat berturutan ya. X 4.1 lebih daripada X 4.2. Boleh. Oke. Kamu sudah dapat 2 marka. Marka yang ketiga, hubung kait. Oke, hubung kait. Jadi, hubung kait maksudnya mesti dia dalam semakin ataupun siapa naik. Oke. Contohnya di sini semakin, ini hubungannya. Semakin, apa cerita dia? Panjang gelombang sama jarak dua bunyi kuat kan? Semakin bertambah panjang gelombang, semakin bertambah jarak antara dua bunyi kuat berturutan. Jadi saya mau highlight apa disebut. Kalau dia sebut panjang gelombang, maka sini pun kalau ada sebut panjang gelombang. Ayat penuh. Dan jarak antara dua bunyi berturutan pun kalau ada sebut jarak antara dua bunyi yang berturutan. Oke. Kalau sini kita nampak dia ini naik, maka kamu boleh tulis sebelah sini semakin bertambah panjang gelombang, semakin bertambah jarak antara dua bunyi yang berturutan. Jadi kamu sudah boleh dapat markah yang ketiga. Oke, markah yang keempat, namakan fenomena yang terlibat. Apa fenomena gelombang yang terlibat? Ada kepantulan, pembiasan, pembelauan, interference. Terus ya? Interference. Pembiasan. Interference gelombang. Interference gelombang. Pembiasan tuh kalau dia kawasan dalam dengan kawasan cetek. Oke, ini adalah interference gelombang. Oke, boleh? Oke, tengok soalan yang keempat, yang B ya. Oke, sini adalah raja menunjukkan seorang lelaki memanggil anaknya pada waktu malam dan anaknya dapat mendengar panggilannya dengan jelas. Kemudian raja sebelah menunjukkan seorang lelaki memanggil anaknya pada waktu siang dan anaknya tidak dapat mendengar panggilannya dengan jelas. Macam mana kita tahu siang? Maksudnya di sini adalah matahari ya.
Sini adalah bulan, jadi kita tahu adalah malam. Oke, soalan yang pertama itu. Lengkapkan lintasan perambatan gelombang. Oke, jadi kita tahu kalau malam dia dengar. Jadi bila siang dia tidak dengar ya. Jadi kita perlu lengkapkan dia punya lintasan gelombang. Jadi dia beginilah. Ini suara tujuh dia. Oke, jadi memandangkan sini pada waktu malam, ketepatan udara rendah, di bawah dia adalah ketempatan tinggi, maka laju dia semakin berkurang, jadi dia mendekati garis normal. Oke, mendekati garis normal, mendekati lagi garis normal. Jadi maksudnya suara si ayah didengari oleh anak. Oke, kalau waktu siang pula, lapisan udara di atas adalah ketempatan dia tinggi, di bawah ketempatan dia rendah. Jadi laju semakin tinggi, maka dia menjauhi garis normal. Oke, suara dia begini, menjauhi garis normal. Oke. So, si anak tidak dengar. Oke. Kemudian yang kedua sini, dengan bantuan Raja, terangkan mengapa situasi di atas berlaku. 4 markah. Oke. Sebab kamu bukan menjawab di kertas soalannya, kamu menjawab di helaian tambahan itu ya. Oke, dapat baca soalan? Dapat. Oke, thank you. Kita tengok sini. Oke, sini dibagi tahu dengan bantuan Raja. Terangkan mengapa situasi di atas berlaku. Oke. So, sebab dia ada 4 markah ya. Oke. Satu dia, saya akan lukis dia begini. Oke, ini adalah lapisan yang membahagi ketempatan udara ya. Ini adalah dia punya garis normal. Garis normal serenjang dengan sata. Kita ambil kira sata. Oke. Ini pada waktu malam. Oke, pada waktu malam. Pada waktu malam, lapisan udara dia adalah berketumpatan yang sebelah atas. Ini berketumpatan rendah. Jadi di bawah dia berketumpatan begini rho. Ini kita panggil rho. Rho ini adalah density. Oke, adapun ketumpatan dalam Melayu ya. Density, ketempatan. Ketempatan apa? Ketempatan udara. Oke, lapisan bawah itu ketempatan udara adalah tinggi. Bila ketempatan udara tinggi, maka halaju bunyi adalah berkurang. Jadi bila halaju bunyi berkurang, maka sinar dia mendekati garis normal. Sama juga macam cahaya ya. Jadi kalau begitu, sini dia punya bunyi. Ini 7. Jadi dia bagi tahu mendekati garis normal, maka dia akan mendekati garis normal. Ini adalah sudut yang mengalami pembiasan, refracted. Jadi maksudnya sudut 7 dia lebih besar daripada sudut terpantul. Bukan terpantul, terbias.
Oke. Jadi dia punya penerangan. Oke, jadi penerangan dia. Pada ayat, kamu tulis ayat penuh ya. Pada waktu malam, lapisan udara dekat tanah lebih sejuk. Bila dia lebih sejuk, maksudnya dia berketempatan tinggi ya. Oke, berketempatan tinggi daripada lapisan udara di atas. Jadi maksudnya lapisan udara di atas adalah berketempatan rendah. Jadi gelombang bunyi mendekati garis normal. Oke. Yang kedua adalah pada waktu siang. Oke. So, garis dia begini. Garis normal. Oke, pada waktu siang. Oke. Pada waktu siang, ingat waktu siang panas kan? Lapisan udara di bawah ketempatan dia adalah rendah. Maka lapisan di atas udara dia adalah tinggi. Bila di bawah, nih kamu cek, ketempatan dia adalah rendah, sebab dia lagi panas waktu siang, maka halaju gelombang bunyi adalah tinggi. Bila halaju dia tinggi, maka dia akan menjauhi garis normal. Oke. Jadi saya lukis, katakan 7 dia begini, 7, ini adalah gelombang 7, sebab dia lagi laju, maka dia menjauhi garis normal. Jadi dia lagi menjauhi garis normal. Maksudnya sudut yang terbias adalah lagi besar lah. Nah, nih menjauhi. Jadi sudut 7 kurang daripada sudut yang terbias. Jadi penerangan dia adalah pada waktu siang, lapisan udara dekat tanah lebih panas. Jadi bila dia lebih panas, maka dia berketempatan rendah berbanding lapisan udara atasnya, yaitu berketempatan tinggi. Jadi gelombang bunyi terbias menjauhi garis normal. Oke. Sebenarnya konsep ini kamu sudah belajar waktu kamu di menengah rendah ya. Jadi ini kamu ingat, baliklah. Jadi 4 marka penerangan, raja, dan penerangan. So, kamu dapat 4 marka. Startnya oke? Oke, Cik. Oke, saya teruskan dengan soalan seterusnya. Kalau kamu perasan, dalam soalan yang bahagian B ini bagian B, ini adalah bagian B soalan dia. Ini adalah soalan yang memerlukan kamu berpikir alas tinggi ya. Ini adalah soalan terbuka. Jadi sini dia bagi kamu dalam 10 marka. Oke. Jadi dalam sini, soalan ini, dalam modul kamu, Anda dikenagi
mengubah reka bentuk supaya penerimaan isyarat gelombang adalah baik. Jadi kamu perlu nyatakan dan terangkan pengubahsuaian berdasarkan aspek-aspek fisik. So ini adalah parabola yang mana piring ini direka bentuk dan biasanya dia dipasang di atas bukit lah. Menerima gelombang elektromagnet untuk siaran TV. Oke. Biasanya bentuk ini bentuk begini. Kenapa dia bentuk begini? Supaya dia boleh bila terima signal, so dia akan terpantul, terima sini, terpantul. Oke. Jadi semua tertuju pada yang nih, penerima isyarat. Jadi signal kamu akan jadi lebih kuat. Oke. Jadi jawaban begini, kamu perlu buat dia dalam bentuk jadwal. So, macam sebelum ini, oke, perlu 5 ciri dan 5 sebab ya. 5 ciri dan 5 sebab untuk membantu kamu dapat 10 marka. Jadi jawaban kamu dia balik dalam bentuk jadwal. Oke. Ciri yang pertama. Biasanya sini ciri ya. Sini adalah sebab. Oke, ciri yang pertama, piring. Untuk piring parabola, dia mestilah berbentuk parabola. Maksudnya separabola lah. Oke. Jadi apakah tujuan dia? Dia akan bertindak sebagai pemantul cekung. Pemantul cekung untuk memantulkan isyarat. Oke, jadi sini kamu sudah dapat 1 marka, ini pun 1 marka. Jadi ciri yang kedua, penerima isyarat. Penerima isyarat berada pada panjang fokus piring. Oke, berada pada panjang fokus piring. Maksud dia, oke. So, kalau dia dalam panjang fokus piring, jadi bila dia pantul, dia akan ngam-ngam di sini ya. Pantul ngam-ngam sini. Pantul ngam-ngam sini. Dia tidak terlebih sini. Kalau dia terlebih, kurang sesuai lah. Jadi ini mestilah panjang fokus piring. Supaya isyarat yang diterima itu lagi jelas lah. Oke. Panjang fokus piring. So, di sini adalah supaya semua isyarat ditumpukan pada titik fokus dan dapat diselesaikan oleh penerima. Oke, ciri yang ketiga, permukaan berkilau. Permukaan berkilau, supaya tujuan dia adalah semua isyarat dipantulkan secara berkesan. Jadi semua isyarat dipantulkan secara berkesan. Kemudian ciri yang keempat,
Jadi parabola perlulah menghadap arah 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 isyarat gelombang dari station. Jadi supaya piring boleh menerima isyarat gelombang. Oke, logik dia. Kalaulah kamu punya satelit di sini, pancar. Jadi takkan gelombang kamu menghadap punya parabola menghadap sini. Jadi tidak boleh ya. Jadi dia perlulah menghadap pada stasiun yang memancar. Oke, ciri yang terakhir, yang kelima. Diameter parabola itu, piring parabola dia perlulah berdiameter besar. Oke. Jadi apa tujuan dia? Supaya mudah menerima isyarat. Oke. Isyarat apa? Isyarat gelombang. Oke. Jadi cara kamu menjawab perlu dalam bentuk jadwal. Jadi kalau dalam sini, ini betul dapat makan. Yang ini pun dapat markah. Jadi kamu sudah boleh dapat 10 markah. Biasanya dalam SPM soalan-soalan begini yang perlu di-score. Untuk membantu kamu dapat markah lagi banyaklah. Boleh saya teruskan soalan yang terakhir? Boleh Cikgu. Oke, sebab nanti Cikgu akan post di YT, nanti kamu boleh playback balik-balik lah ya. Oke, soalan yang kelima. Raja 5.1 dan 5.2 menunjukkan dua set tangki riap yang digunakan untuk mengkaji belawan gelombang. So, apakah yang dimaksudkan dengan belawan? Jadi, belawan gelombang adalah penyebaran gelombang selepas melalui satu celah ataupun halangan. Jadi kalau contoh dalam soalan ini gambar aja dia selepas melalui celah lah. Okey. Kemudian yang B yang pertama, lukis semula. Okey. Untuk menunjukkan perbezaan antara dua corak belawan. Dan yang soalan seterusnya, rajah manakah yang menunjukkan kesan belawan yang lebih berkesan. Jadi saya tunjuk dalam gambar rajah. Oke, jadi kita perlu lukis. Oke. Lukis. Oke, kita perlu lukis. Oke, untuk yang ini, kamu akan nampak dia punya halangan ini. Oh, celah dia lagi besar. Jadi bila kamu lukis ya. Oke, cara melukis. Dalam SPM baru-baru dia keluarnya, melukis. Oke, jadi panjang gelombang. So, bila melalui satu celah yang lagi besar, so dia akan jadi ada bengkok ujung. Jadi yang cikgu mau highlight, panjang gelombang sini sebelum dan selepas adalah sama.
katakan ini panjang gelombang 1 dengan panjang gelombang 2. Kalau kamu lukis panjang gelombang dia mestilah sama. Jadi kalau boleh ukurlah pakai pembaris. Oke. Raja yang kedua, kamu akan lukis dia sebab dia punya celah kecil, jadi dia akan sebenarnya lebih membulat. Oke. Jadi yang cikgu mau highlight di sini, dia punya panjang gelombang sebelum dan panjang gelombang dia selepas belau adalah mesti sentiasa sama. Frekuensi pun sama, halaju pun sama. Yang berbeza hanya dia punya pembelauan sajalah. Oke. So, dalam soalan ini, kamu lukis begini saja. Kita terus kepada soalan yang kedua. Raja manakah yang menunjukkan kesan belauan lebih berkesan? Oke, dan terangkan. Jadi, jawaban kamu adalah Raja 5.2. Tulis begini saja kamu sudah dapat 1 mata. Kalau betul lah. Oke, terangkan. Jadi sini kamu terangkan dalam Raja 5.2 kesan belauan. Kita akan sebut dia lebih ketara. Kalau dia berubah bentuk jadi membulat, maka dia sebenarnya adalah kesan belauan dia lebih ketara. Yang ini belum membulat, jadi kesan belauan tidak ketara. Oke, jadi dalam 5.2 kesan belauan lebih ketara disebabkan celah kecil, yaitu semakin kecil celah, semakin ketara kesan belauan. Oke. Oke, saya teruskan dengan soalan yang bersambung dengan tadi. Oke, dalam sini si satu gelombang mikro, jadi dia mempunyai panjang gelombang adalah 3.0 kali 10 negatif 2 meter. Kemudian laju gelombang dalam vacuum, laju gelombang adalah 3.0 darab 10 kuasa 8 meter per saat. Yang penting sini meter ataupun meter. Maksudnya unit adalah sama. Jadi kalau kelajuan dia 3.0 kali 10 kuasa 8, dia sebenarnya menyamai halaju cahaya. Oke, yang pertama. Soalan ini minta itu frekuensi gelombang mikro. Oke, kita sudah tahu satu rumus. Laju gelombang sama dengan frekuensi darab panjang gelombang. Jadi panjang gelombang kita sudah tahu, laju gelombang sudah tahu, kita tinggal perlu cari dia punya frekuensi. Oke, jadi frekuensi darab dengan panjang gelombang sama dengan laju gelombang. Jadi kita mau cari frekuensi sahaja, laju gelombang bagi dengan panjang gelombang. Jadi laju gelombang 3.0 darab 10 kuasa 8 bahagi panjang gelombang 3.0 darab 10 kuasa negatif 2. Jadi kamu dapatlah frekuensi dia di sini adalah berapa kamu dapat, panel? Anu cikgu. 1 darab 10 kuasa 10. Serius ya?
Jadi tinggi darat frekuensi 10 kuasa 10. 10, iya. 1 kali 10 kuasa 10. Ini dalam frekuensi Hertz ya. Jadi kalau dia dalam 2 marka, jadi biasanya ini kamu dapat 1 marka, yang ini kamu dapat 1 marka. Oke. Soalan kedua. Apabila gelombang mikro ini memasuki satu beaker mengandungi air, jadi apakah yang terjadi ke atas frekuensi, panjang gelombang, laju gelombang? Mula-mula dia berada di vacuum kan, maksudnya di udara. Oh, bukan udara, tiada udara, tapi dia masuk di air. Jadi dia sudah sebenarnya mengalami pembiasaan lah. Frekuensi tidak berubah, sebab kita andaikan dia berasal dari satu sumber. Oke. So, yang berubah, apa dia? Panjang gelombang berubah. Bila panjang gelombang sama dengan frekuensi dari panjang gelombang, kalau panjang gelombang berubah, yang ini tidak berubah, tetapi laju gelombang tetap berubah. Apalagi yang berubah? Mungkin arah perambatan. Jadi, boleh? Jadi, nyatakan 3. Kalau 3 sebenarnya ini 1 marka, 1 marka, 1 marka. Senang kan? Startnya, oke? Oke, Cici. Oke, Cigo. Oke. Kita teruskan soalan kita yang terakhir. Oke. Di sini, sama juga macam soalan tadi, 10 marka. Oke, soalan yang awal-awal tadi, 10 marka. Jadi kamu perlu buat dia dalam bentuk jadwal. Satu dia adalah ciri, satu dia adalah sebab. Jadi kalau 10 marka, 5 ciri, dan 5 sebab ya. Oke. Seorang pegawai perubatan menggunakan pengimajan gemah untuk mengambil gambar hati pesakit. Jadi kualiti gambar adalah bergantung kepada ciri-ciri gelombang yang digunakan. Jadi ada 5 jenis gelombang yang digunakan. Oke. Tips ya, kita pick right, mana yang kita pasti betul. Baru kita tahu jenis gelombang mana yang perlu kita ambil. Oke. Memandangkan dia adalah scan, jadi dia sebenarnya bukan pembelauan, sebenarnya dia melibatkan prinsip fenomena pantulan. Oke, scan David Peters pun dia memang pantulan. Oke. Jadi ini bukan, ini pun bukan. Oke. Amplitude, katakan kita tidak tahu, kita cari panjang gelombang. Panjang gelombang dia mestilah pendek. Kenapa dia mesti pendek? Sebab dia membuat tenaga yang tinggi. Bila dia tinggi, dia cukup untuk tembus. Jadi boleh ambil gambar hati. Kalau dia gelombang panjang, biasanya gelombang panjang ini berfrekuensi kecil. Contohnya radio. Radio tidak boleh tembus badan. Jadi tidak bolehlah. Yang panjang tidak bolehlah. Maksudnya, kalau sudah pasti, kompom M dengan O bukan dalam pilihan. Oke, kita ciri lagi jenis gelombang. Adakah kita perlu X-ray? Tidak mau. Sebab kita perlu mengambil gambar hati, bukan ambil gambar tulang. Nah, jadi P bukan dalam pilihan. Jadi apalagi yang tinggal? Jadi pilihan kamu adalah N, yaitu gelombang ultrasonik. Jadi gelombang dia adalah panjang gelombang dia pendek, amplitude dia tinggi, dan aplikasi adalah pantulan. Oke, so cara kita menjawab. Oh, maaf. Kita ada 4 ciri saja. 1, 2, 3, 4. Jadi maksudnya 4 ciri, 4 sebab, dan perlu nyatakan apa pilihan.
Oke. Jadi saya tulis di bawah ya. Oke. Ciri dan kemudian sebab. Oke, ciri yang pertama. Jenis gelembang. Jenis gelembang, apa yang kita pilih tadi, ultrasonic. Kenapa ultrasonic? Sebab kita adalah, apa dia? Apa pilihan kamu? Jadi sini sesuai untuk mengesan organ lembut. Kalau X-ray itu scan tulang, jadi dia tidak sesuai ya. Oke, ciri yang kedua. Ciri yang kedua, maksudnya ciri yang kedua yang ya, ini dalam jadwal. Ciri kedua yaitu panjang gelembang. Jadi kedua, panjang gelembang. Apa panjang gelembang sana adalah pendek. Kamu pilih yang pendek kan? Jadi ciri dia adalah kurangkan pembelauan. Nah, nanti bukan organ hati, bukan dia scan hati, scan lain tempat sudah. Kemudian tingkatkan pantulan. Oke, ciri yang ketiga. Kamu tengok dalam jadwal adalah amplitude. Jadi kamu pilih apa tadi? Tinggi. Kenapa amplitude tinggi? Sebab dia mempunyai lebih tenaga untuk dipantulkan. Jangan pula kalau amplitude dia rendah, belum pantul sudah hilang. Oke, yang keempat. Fenomena prinsip apa? Prinsip, jadi prinsip dia adalah pantulan gelembang ya. Jadi dia akan gunakan keamatan pantulan yang berbeza untuk memetakan. Memetakan maksudnya di scanner dia ada nampaklah bentuk organ. Oke, jadi sekarang dua marka yang terakhir. Oke, dua marka yang terakhir. Pilihan, apa pilihan jenis gelembang? Jadi jenis gelembang kamu adalah N. Kenapa? Jadi kamu nyatakan ciri-ciri. Karena sebut balik yang nih. Jenis gelembang ultrasonic, panjang gelembang dia nih pendek, apalagi amplitude tinggi, dan jenis prinsip pantulan gelembang. Jadi dua marka yang terakhir, kamu nyatakan pilihan kamu dan sebut balik dia punya ciri-ciri, keempat ciri-ciri ya. Jadi baru kamu dapat marka yang terakhir. Jadi begini adalah cara kamu mendapatkan 10 marka. Oke. Jadi bahagian B dan C confirm ada soalan yang bentuk beginilah. Jadi soalan beginilah yang akan kamu skor dalam SPM. Syaratnya oke? Oke, Cikgu. Oke. Oke, Cikgu. Oke. Jadi siapa yang rasa-rasa mau buka kamera boleh buka kamera. Oke, terima kasih karena hadir. Jadi maaf sebab kita lambat sedikit Google Meet sebab Cikgu mau bagi peluang yang lain untuk hantar jawaban lah. Oke, jadi kita punya kelas hari ini saya akan upload di YT supaya kawan-kawan kamu yang lain boleh playback balik-balik dan boleh paham lah. Oke, jadi setakat itu saja untuk kelas kita petang ini. Terima kasih.
Izwan, Nasuha, Fernel, Teresia, Kairunisa yang masuk sekejap, dan apps Google sudah upgrade jadi dalam kelas online pun kita boleh tahu siapa yang masuk dan berapa lama masa yang dia masuk. Oke, jadi saya akan update di dalam grup. Oke, sekian. Itu sahaja. Tidak apa. Oke, so kita akan jumpa dalam kelas yang seterusnya. Oke, terima kasih semua. Terima kasih Cikgu. Terima kasih, Cikgu. Thank you, Oke. Cikgu. Oke.